Ӕхсӕзӕм сӕр. Ӕз федтон, уӕрыкк авд мыхуырӕй асаста фыццаг. Ӕмӕ фехъуыстон цыппар уӕларвон удгоймагӕй иу хъӕлӕс, цыма арв ныннӕрыд. Рацу ӕмӕ кӕс. Ӕз федтон урс бӕх. Йӕ барӕгмӕ уыд ӕрдын, лӕвӕрд ын ӕрцыд кады худ, ӕмӕ рацыд уӕлахиздзауӕй. Куыд фӕуӕлахиз уа, афтӕ. Уӕрыкк дыккаг мыхуыр куы асаста, уӕд фехъуыстон, дыккаг уӕларвон удгоймаг цы загъта, уый. Рацу ӕмӕ кӕс. Ӕмӕ рацыд ӕндӕр ӕртхуыз бӕх. Йӕ барӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд зӕххӕй сабырад айсыны бар, цӕмӕй марой кӕрӕдзи, ӕмӕ йӕм радтой стыр цирхъ. Уӕрыкк ӕртыккаг мыхуыр куы асаста, уӕд фехъуыстон ӕртыккаг уӕларвон удгоймаг цы загъта, уый. Рацу ӕмӕ кӕс! Ӕз федтон сау бӕх. Йӕ барӕджы къухы уыди барӕн. Цыппар уӕларвон удгоймаджы кӕм уыдысты, уырдыгӕй мӕм райхъуыст адӕймаджы хъӕлӕсау. Мӕнӕуы къус динарыл, хъӕбӕрхоры ӕртӕ къусы динарыл, зети ӕмӕ сӕнӕн та знаггад ма ракӕн. Уӕрыкк цыппӕрӕм мыхуыр куы асаста, уӕд фехъуыстон цыппӕрӕм уӕларвон удгоймаджы хъӕлӕс. Рацу ӕмӕ кӕс! Ӕз федтон фӕлурс бӕх, йӕ барӕджы ном мӕлӕт. Мӕрдты бӕстӕ цыдис йӕ фӕдыл ӕмӕ сын лӕвӕрд уыди зӕххы цыппӕрӕм хайыл цирхъы ӕмӕ стонджы, рыны ӕмӕ зӕххон сырдты фӕрцы марыны бар. Уӕрыкк фӕндзӕм мыхуыр куы асаста, уӕд нывондхӕссӕны бын федтон Хуыцауы ныхасы тыххӕй ӕмӕ се вдисӕнады тыххӕй кӕй амардӕуыд, уыдоны удтӕ. Уыдон хъӕлӕсы дзагӕй дзырдтой: Сыгъдӕг ӕмӕ ӕцӕг Дунедарӕг, кӕдмӕ у дӕ каст? Зӕххон цӕрджытӕн тӕрхон цӕуылнӕ рахӕссыс ӕмӕ сӕ нӕ туг цӕуылнӕ райсыс? Уӕд сӕ алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд урс-урсид дарӕс, ӕмӕ сын загъдӕуыд, цӕмӕй банхъӕлмӕ кӕсой иуцасдӕр, зӕххыл ма уыдонау кӕй хъуамӕ амардӕуа, сӕ уыцы мкусджытӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ цалынмӕ нымӕц баххӕст кӕной, уӕдмӕ. Уӕрыкк ӕхсӕзӕм мыхуыр куы асаста, уӕд федтон, зӕхх тынг нынкъуыст, хур ныттар сау хъисынау, ӕмӕ мӕй ӕнӕхъӕнӕй ныссырх тугау. Стъалытӕ арвӕй ӕрхаудтой зӕхмӕ, тыхджын дымгӕ легъуийы куы ныууигъы, уӕд йӕ цъӕх дыргътӕ куыд ӕрызгъӕлынц, афтӕ. Арв тыхтонау ӕрбампылд ӕмӕ цыдӕр ӕрбаци. Алы хох ӕмӕ сакъадах дӕр йӕ бынатӕй фенкъуысыд. Зӕххон паддзӕхтӕ ӕмӕ стыр хицӕуттӕ, ӕфсӕддон разамонджытӕ ӕмӕ хъӕздгуытӕ, тыхджынтӕ, алы цагъар ӕмӕ алы сӕрибар дӕр бамбӕхстысты лӕгӕтты ӕмӕ хӕхты, къӕдзӕхты хсӕн. Ӕмӕ дзурынц хӕхтӕн ӕмӕ къӕдзӕхтӕн: Рафӕлдӕхут ныл ӕмӕ нӕ уӕ быны бамбӕхсут! Паддзахы бадӕны бадӕгӕй ӕмӕ уӕрыччы фыдӕхӕй! Ралӕуут сӕ фыдӕхы стыр бон ӕмӕ йын чи бафӕраздзӕн?